Televidente, bon nochi i bon bini den otro entrega di Cadena Invisibel. Den Cadena Invisibel awe nos ta bai mustra un video con e presonan a sali for di Africa i cu West Indische Compagnie tabata masha envolvi den e den e comercio aki cu nan a yega na Kòrsou i con a bende nan i pero no ta bai pa esei riba su mes pero esei como un introduccion cu nos ke continua cu loke nos a papia siman pasa riba e parti di terenonan i manera semper den e den entreganan di Cadena Invisibel nos ta hunto cu Steven Cecilia. Steven, bon nochi. Bon nochi Arthur, bon nochi televidentes. Mi ta ei trobe pa mi papia ku Arthur tokante algun kosnan ku ta pasa den nos komunidat. Kosnan ku ta bai tokante di kontinuashon di sklabitut den nos komunidat moderno, nos komunidat aktual. Steven, promé ku nos bai papia riba e punto di siman pasá ku ta tabata e parti di e terenonan. Sí. I e introdukshon di e video Ta pa nos wak de ke se trata. Ku ta e personanan ku a bini di Afrika ku a funshoná komo nan ku nan a esklavisá i ku despues di tempu ta diesocho seis tres ku nan a haña nan libertat, nan a kai den un situashon un tiki ferfelu, nan tabata liber huridikamente pero ekonomikamente, sosial ainda nan ta hendenan dependiente i a bini un gezaghebber Ku a bisa no, laga nos duna e personanan aki tereno, despues ku nan a bende tereno partinan grandi kaba ku komersiantenan, anto pa e personanan ke haña poko tereno chikitu pa nan kultivá i pa despues di tempu pa evitá tambe ku e personanan ki ta sali for di Boneiru. I nos a mira ku esei tabata un eksigensia pa mantené e hendenan na Boneiru. E personanan a kasa despues ku Iglesia Katóliko a rekonosé i gobièrnu tambe a rekonosé nan nan matrimonio, pero promé ku esei Iglesia Katóliko tabata kasa nan tambe, tabata matrimonionan klandestina. Ku yunan ku no ta di e matrimonio klandestino pero tòg nan tabata batisá nan. I asina nos ta mira ku e personanan ki a kuminsá haña tereno den konseshon. I riba e parti di konseshon ei nos ta bai dediká gran parti di e programa aki pasobra tin kosnan ku despues di nos entrega siman pasá M'a haña reakshon i tambe di un abogado pasobra siman pasá nos a papia ku tin kasonan den korte i ku m'a papia ku e abogado ku el a bisa mi e kasonan ku ta trata e tin sinku kaso ku ta trata den korte pa sinku diferente kliente. Di diferente famia. Di diferente famia parti. Rond Boneiru ku tantu gobièrnu, su abogado, komo hues ta pidi nan e papelnan di konsesi. Pasobra gobièrnu ta bisa un tin konsesi. Anto bo ta haña ku e kos ta birando algu ferfelu ku konsekuensia di sklabitut, ku konsekuensia di duna tereno den konseshon. ta bira un problema den Boneiru aktual. Sí, pero Arthur, ora e ora e e katibu a haña libertat no, e no tin nada. No. E no tin nada pasobra e no ta tin nada, Boneiru no ta tin nada pa dun'é tampoko. Ta un kos por haña un tene den konsepto primer ku primer planta su mesun kuminda. Anto e uniko kuminda ke konosé ta e kuminda ku ta ku nan ta trese ku ta mas chikitu. Un pampuna, un bonchi, un patia. Dus nada, no ta masha grandi cosa ta. No. Mi bisawelanan ta tin, di dia nan ta, nan ta, nan ta, ta, di siman nan ta sinku dia na kunuku, un dia i mei na kas. Pasobra nan ta kunuku tin, tin ku drai e tera den konsesion ta ta. Si, i bo tin ku kultivá. Si, bo tin ku kultivá pa, pa bo, pa. Pa bo keda ku e tereno. I di dos, bo por, bo por bende tampoko. Pasobra e ta produsí asina tantu ku bo ta bisa manera marxistanan ta bisa un surplus pa bo por a hasi ganashi òf bende òf No, loke loke bo ta hasi tin ruil si. Sí, Nau ruil patia, hande. nau patia bo ta na mi bonchi. Sí, osea nos ta òf ora tin kuminda bo ta bai keinta weya di Sí, sí, di otro. sí. Pero pa bo a haña kapital ku bo por a invertí den un den un kas Of kumpra dos tres buriku pa bo transporte of traha garoshi, bo no por a invertí den esei. Ku e konsekuensia tòg, apesar di e e puntonan ei, personanan tabata bai traha pafó di Boneiru. Sí, den den ku un of dos, no ta tur hende ta bai, tin hende ta keda kas. I foral ta e personanan hóben. Sí. I esei ta trese Ku gezaghebber ta bolbe bini ku un otro areglo ku si bo tin e tereno sinku aña den konstrukshon òf ku bo ta kultivá e tereno ei pues konstantemente ta pai den propiedat. Si bo ta kultivá bon. Si bo ta kultivá bon i bo ta kuida e tereno, bo tereno bon i bo ta bo ta sòru pa bo paga e tereno, e ta bai over den den propiedat. Despues di tempu nos a mira ku asi e tereno gobièrnu tabata otorgá asi na huurgrond. Pero kiko ta pasa? Tambe a bini un areglo ku despues di tempu tòg hendenan tabata sali for di Boneiru pa e hendenan haña tereno den propiedat atrobe. Pero kiko ta pasa? Tabata despues di binti aña bo tabata haña tereno den propiedat. Pero unda e buki ta? Unda e E documento di concesión ta. Mi sa mi sa di verhaal wazig laat mi sa ku tin ta depende tambe kon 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 kuantu pasenshi bo tin paso pa e yega bo tin vooral den e prome mitar di siglo mil 1900 bo por a Con paga pa bo haya bo tereno bira propiedad, pero e proceso ta asina largo cu bo tin nan ta ta zit het uit, kaya nan ta ta warda, nan ta bisa oke lema e kens aki, nan I nan mescos cu nos ta bisa nan mester a entrega e tereno bek. Ta hende nan, tur hende ta hende nan cu traha pa ta, nan a traha na Cuba, traha na Merca, bin cu sèn, nan tin sèn pa haya tereno. Pero e ora e e konses a terminá, pasobra no a sigui ku kontinuidat, e tereno no tabata bon kuidá, no tabatin kultivashon. Anto esei ta nifiká ku hopi tereno a bai pèrdí, aunke ku e konseshon a pasa bira propiedat. I niun hende no a da kaso òf famianan no ta tin. Òf nan no sa e e prosedura tampoko. Poko. Ku e konsekuensia ku gobièrnu a kita e tereno. Anto esei ta algu ku mi ta kere ku grupo di diálogo ku ayudo di hurista, abogado, Mester por trece cosnan aki dilanti pa mustra cu gobierno tambe a comete, a kita propiedad di hende. Caminda cu ta. Loke ta pasa tambe un tereno den concesion nan ta traha cas riba dje, cas ta para, tin cas para den Rincon cu nin papel. Tin, tin, si, con nan a cuminsa traha, como ta cuminsa traha cas riba un tereno antes tin papel. Caminda cu e pensamiento de tempo lo tabata mi tia tereno ki den propiedad, el a pasa di mi di mi mayornan pa mi, pa e siguiente yu, pues por cuminsa traha. Por cuminsa traha, si. Y con ken ta traha, un arquitecto of awe di e tempo no tin cuenta di arquitecto, ken ta pinta cas, con ta trae, tambe tabata un forma di yega na propiedad un tiki mas amplio. Mas sigurá. Mas sigurá. Pero Steven, laga nos wak e video komo introdukshon di loke nos ta bai papia tokante di tereno. Nederland doet dat met de Verenigde Oost-Indische Compagnie en de West-Indische Compagnie. De WIC verovert in 1637 een belangrijke handelspost in West-Afrika op de Portugezen, Fort Elmina, in wat we nu kennen als Ghana en mengt zich vanuit daar in de toch al levendige handel in mensen, die Spanje en Portugal hebben opgezet. Lokale mensenhandelaren ontvoeren Afrikanen uit de binnenlanden naar de kustgebieden. De tot slaafgemaakten kunnen dan geen kant meer op. Ze worden verkocht aan de Europeanen, geketend en gevangen gezet in forten. Wat hen wacht is een maandenlange reis op een overvol schip. Eerst vooral naar Nederlands-Brazilië, daarna vooral naar Suriname en een paar daarnaast gelegen koloniën en naar de Antilliaanse eilanden. Een reis onder onmenselijke omstandigheden. Mannen en vrouwen zijn vastgeketend. Er is een groot gebrek aan voedsel en water en van hygiëne is geen sprake. 1 op de 8 gevangenen overleeft de overtocht niet. Zo'n 600.000 Afrikanen worden op deze manier door de WIC en andere Nederlandse slavenhandelaren verscheept. Dat is zo'n 5% van de totale transatlantische slavenhandel. Maar in de beginperiode ligt dat aandeel kort veel hoger. Tussen 1650 en 1675 zijn de Nederlanders verantwoordelijk voor bijna een kwart van alle slaventransporten naar Noord- en Zuid-Amerika binnen de transatlantische slavernij. Curaçao vormt een belangrijk tussenstation in de slavenhandel. Een deel van de tot slaafgemaakten blijft onder het gezag van de Hollanders en wordt op de eilanden te werk gesteld. Maar veruit de meeste mensen komen op de slavenmarkt in Curaçao terecht. Daar worden ze doorverkocht aan de Spanjaarden, Engelsen, Portugezen en Fransen. In de 18e eeuw neemt het aandeel in de totale slavenhandel sterk af. Maar de Nederlanders blijven handelen in slaafgemaakte Afrikanen. Ze verleggen nu hun aandacht naar de grootschalige plantages in Suriname, dat sinds 1667 een Nederlandse kolonie is. Ruim 200.000 Afrikanen worden naar Suriname verscheept. Steven, aki nos por mira kuantu persona for di Afrika West-Indische Compagnie a transportá. I e loke nos a papia ta ku kasi riba di mei miyon hende. Pero sa ki mi ta ripará awey ku na Bonaire nos a keda tog un tiki leu feche. Esun nan ka bin Boneiru, nan bin Boneiru, pero Boneiru ta un komunidat hopi mesklá. Sí. E katibunan ku a bin Boneiru hopi bia nan tabata bisa ku Boneiru tabata un strafkolonie. Sí. Un kolonia di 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 preso pa presonan. I bo riba e video nos a wak un tur hende por a les'é ku e e personanan tabata bini di Negrola. I por ta e palabra Negrola a kambia bira neger. I tin un e e personanan ku a bini di Negrola no por ta neger. Nan ta negrolano of negroliano, pero e palabra neger a drenta den nos den nos vocabulario, tambe na rond mundu bo por bisa di neger, nigger. Anto awor aki tin asina tantu diskushon riba e palabra, e diskriminashon, e menospresio, Ku awe nan ta splika, nan no ta usa e palabra neger òf nigger, nan ta bisa ta e e palabra N. De N-woord, het N-woord. Sí, nan usa e palabra muchu komo komo palabra di menospresio, p'esei. Sí, i awor aki nan ta bira konsiente ku e palabra ei ta diskriminatorio. Sí. I riba e parti ei, Steven, mi a Siman pasá nos a papia i por ehèmpel nos tin laga mi mustra bo, mi ta bin ku bukinan basta bieu, ku mi a papia ku e abogado i por ehèmpel e abogado ta bisa mi ku ya ku si nos tin e lista di konsesi ku e tambe por hañ'é ku e por bai defendé den korte su klientenan. Anto m'a bis'é ku tur e kosnan aki ta den Centraal Historisch Archief na Kòrsou. Na Kòrsou, si. Bo por djis bèl, pidi kopia, nan ta manda nan nan pa bo. I den e parti Steven, mi tin aki e papel. Di e. Kua distrito ta keda? Di vierde district. Ta Rincon. Ta Rincon. Anto den e e parti bo ta haña e tras di nomber den kunuku bo bo ta bo ta bira e nomber ku e. E nomber di persona tras di un di un number ka un nomber. Esei ta e number ku nos a bisa bia pasá ta e nomber di domeinkaart. Si. Anto ku e parti di e e number di domeinkaart. Anto bo ta hañ'é den e lista grandi ku nos a bini kuné, bo ta haña ku por ehèmpel riba e e lista ei bo ta haña ku e personanan ku a haña kunuku a haña a duna e kunuku nòmber. Sí. Ku nòmbernan kisas mi no sa ku nan ta konosí ainda na Rincon. Por ehèmpel. Dos pous a tegi. Si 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 es Silvanus Santiago dos pous. Sí. E tabatin e tereno en konsesi. Sí. Ei wak tin Bototé. Sí. Mercera Johannes Bototé. Bototé si tin, no? Sí, i ken tabata tin e tereno den konsesis? De Johannes Mercera. Johannes Mercera. Anto Awor aki bo ta te pasa ku a traha skol, a traha kas. Dat si. Awor kon, kon. Ki leu asina, kon leu ku e ta ta? Kon e tereno a bai pa gobièrnu, pasobra e nan a traha kas di gobièrnu, a traha skol. E sigui mas aden tin e tin kunuku einan. Tin e tin kunuku den boto te, su kende tin kunuku, un huurgrond of wak ta boto te. Mi tata tambe tin kunuku einan. Ta di e famia Mercera, of? No, esei ta famia Cecilia. No, pero di Botete, esun prome. Ah, si, Mercera, si. Mercera ta tin e tereno ei. I bo tin tambe ku bo ta haña nomber bek den e den e lista di diesnuebe diesun. Ke men di den den un transkurso di mas di shen aña Tereno a pasa di di famia pa famia, pero na un sierto momento e e e propiedat a bai pèrdí. Sí, nan ta nan ta brua e ta tin bruamente tambe den den koi ken pa di ken si un famia ta grandi kon ta sigui. I bo ta haña ku tin nòmber di Juan Albertus, ku Albertus Juan Teribe tambe ta doño di un tereno. I el a duna e tereno tambe un nomber. Sí. Mi ta mira un cosa aki. Carolus Molina, Cienfuegos. Cienfuegos ta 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 e nomber ta existi na den. Sí, banda di e ora bo ta bai ruta ruta di Lourdes. Dus awor a traha cas di pueblo aitan na Cienfuegos, to? No, no, esa es Puente Fo. Puente Fo, sorry. Cienfuegos ta ora bo na yega na bo ta subi subi mo ke sa na Sí, sí. No, paso Puente Fo tambe tabata Puente Fo tambe ta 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 un ta un tereno asina, sí. Sí. Dus asina bai tera bo tin tambe tereno di di Bernard Bernabela. Felicidad. Sí. Pero e e nombernan ei ta konosí den bario di di Rincon. Santa Rosa. Santa Rosa. Tur e e nombernan ei ta konosí di personanan ku tabata doño di e terenonan den Rincon. Pasobra no lubidá ku Rincon tabata un pueblo di di e personanan ku taba ku a ku a bira katibu. Anto awor nan, ken tin derecho riba e terenonan ei? Kon e terenonan a bai manera defunto Felipe Santiago ta bisa tokó bai verval? Sí, ken, ken, kon e ku e ta bai? Sí, kon el a bai? Kon e, kon gobièrnu a haña e terenonan ei? Kiko a pasa? Pasobra segun mi ta komprendé den, den, den lei, Bo no ta pèrdè bo derecho di propiedat. Ke men di. Pero kon kon e ta presis mi ta sei ta un kos ferfelo pasobra bo to te ta un tereno grandi. Si, no ta nada, pero. Tereno ta un tereno chikito, tereno grandi, te te bai se ora ta te nan ta yama bo to te. Si, pero kon a repartié ku awor. Ku otro hende tinié ku. Gobièrnu a haña bida. Anto Kiko a bira di e terenonan ei? Anto, si e ta difísil, manera bo ta bisa Steven, lo mester hasi tur trámite pa haña e tereno ei. Pero bo ta haña, por ehèmpel, Goed Gedrag tambe ta tin tereno. Sí, mi ta mira e ta aki den, sí. Sí. Tin Ah, Zoraida Goedgedrag. Zoraida Goedgedrag. E ta aki den tambe den den vierde district aki di e terenonan na diesnuebe diesnuebe diesun. Si. Ainda su nomber Zoraida Goedgedrag ta aparece den e lista. Si como e tereno den Rincon ainda, no? Si. Den Rincon pariba. Pero e Zoraida ei ta famia di e bomba Miguel Goedgedrag. Ta sigur yu muhé di yu. Si. Anto e e e manera ei bo ta top'é tambe riba e otro lista di e ken tabata tin doño, kiko nan ta tin kabritu. Anto bo ta haña ku e e Juan Goedgedrag ei òf Miguel Goedgedrag. Miguel Goedgedrag tabata tin un relashon ku Yanga, Flora Yanga. Anto e e Flora Yanga ei nan tabata tin kabritu. Pero e e Miguel ei ta tin tereno. Anto e kabritunan tabata den kurá di Miguel. Pero nan ta propiedat di e señora Flora Yanga. Anto asina e e punto ta bira importante di personanan ku ta tin kabritu, na unda nan ta tin kabritu, nan tabata liber, nan tabatin kabritu, unda nan tabata warda nan kabritu, den riba tereno di famia Goedgedrag. Anto asina bo por saca afo cu por ehempel tambe tin famia Nicolaas cu tambe ta tin cunucu of cu nan haña tereno y nan tabata tin den nan cunucu otro personanan cu nan cabrito. Pero bo ta ripara cu ta tur hende ta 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 tin chens pa e tereno den e concesi. No solamente e hende di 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 cativo pero hendenan cu ta liber tambe. Si, tur ta liber na un momento. Na un momento tur hende ta liber ora ta eigenlijk ta ta geld pa tur hende. Si. Wak Jose Puriey ta tata di mi bisabuelo. Tambe ta tin tereno. Si. Na unda tereno doshen sinku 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 shen sinkuenta i seis ta mi sa. Entiende? Ora bo tin ku wak esei ta number di e domeinkaart. Si. Anto bo tin ku wak riba e number di domeinkaart ei kiko bira di tereno. Kon e karchi ta. Ki kon la pasa bai ken tin ñe sote kon asina bo ta mira. Anto esaki na trabou ku e famianan ku a pèrdè tereno. Òf ku ke sa ku nan tereno ta bai bai wak. Por por kuminsá hasi trámitenan pa bishitá domein òf RNO Pa pidi e tipo di informashonnan aki pa wak kon e traspaso di tereno a bai, unu, tur kos ta digitalisá. Tur e kos ta digitalisá? Na domein. Sí? Sí. Tur e terenonan ta digitalisá. Ántes bo tabata e domeinkaart ei ku si bo bai mi mester yegi bai un tempu saka e domeinkaartnan ei, bo ta haña bo ku yen stòf, ku yen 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 kos. Pero bunita pintá unda e tereno ta, kuantu su Kon grandi ta, kese. Sí. Pero awendia tur kos ta digitalisá i ora ku bo haña e e tipo di informashon ei lo bo tin ku bai kadaster. Sí, bo ta e kadaster nan. Pa bo haña e kon e traspaso tuma lugá. Sí, bo wak. Por ta e persona di bo ta te na un manera legal a bende tereno òf gobièrnu a kumpra tereno. Òf el a bai pa gobièrnu, gobièrnu a parti tereno pa otro hende. Tur eseinan. Anto bo ta haña nan den tur e notariële aktenan ei. Pero loke ku ta Loke ku ta straño Steven, ku e abogado ta bisa mi ku e no por hasi mashá pa su klientenan pasobra nan ta eksigí e konsesiebrief. Bo sa tin ora, tin ora mi ta kere, ami sa, tin ora mi ta kere ku konsesi por hasi kon kasi mondeling, bo sa. Ta un dice un un aanwijzing ku no bo bai. Sí, pero si bo tin e tereno ei, ta bisa ku bo aña tantu hectarea, 0.4. Pero kon nan kon nan sa hasi esaki pasobra mester un kon kaminda un konsesbri pa buta e nomber no e numbernan aki. Sí, Ki nan hasi ku nan? E number. Kon nan lo lo. No, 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 no. No, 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 no. Tek prome ku Promé ku 2005, ainda na na Domein i na RNO tabatin e domeinkaartennan aki. Ah. Ku mi mes a mira, ku mi mes a traha den, a base di e lista ku mi a haña, ku mi ta bisa bo por ehèmpel, e ta duna komo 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 number, e domeinkaartnummer, anto ku e registernummer. Dus bo por haña nan fásil. I e indeling di di distrikten. I na Rincon, na Rincon bo tabata tin un persona ku tabata e representa ku ta remplasá e komandeur Sí, na Boneiru. sí, ke yama districtmeester, no? E tabata districtmeester. E yama Wout, no Wout? No? Despues a bin Wout. Yeah. Pero promé. Ta tin mas hende, sí. Pero manera na Kòrsou bo ta tin diferente distrikto ku districtmeester. Sí. Pero na Boneiru ese district, tweede district, derde district, vierde district. Vierde district so tabata tin un plaatsvervanger van de commandant. Sí. Van de commandeur. Sí. Awor ken ta districtmeester na tweede en derde district? Esei nos ta bin kuné otro siman, Steven. Sí? Bo sa e pidi? Na, nos tin ku, Ai. mi tin bai, mi tin ku sigui buska. Mi tin check Simon Sicilia aki ken ta. So e ta un, e ta un, un tereno 509 Catharina. De Simon Sicilia parse e nomber di Tati Michel mi welo. Ok. Of Willy Michel mi welo. Willy Michel mi welo. Sí, e Simon. Sicilia ei. Simon Sicilia ei tabata tin un tereno di su number di e domein ta 509. 509 ku 528, dos asin. Ok. Steven, nos yega na final di nos programa. Mi ta spera ku despues di e programa aki lo bo sinti bo hopi riku, ku lo bo tin hopi tereno na Rincon. Pero den seriedad nos ta sigui riba e parti tereno pa wak kiko pasa y ki ta e influencia awendia den nos comunidad a base di un consecuencia di sclavitud. Steven kere yama bo danki. Thank you Arthur. Ok. Pa trece ña nomber straño asina mi dilanti. Ok. Televidente pasa un dushi anochi y te otro siman cu Dios ke.